Küsmeyen mi şu feleğe? Sattı beni bir keleğe. Vurdular ince eleğe, hu, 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 benim şahım. Halvetiyem, hem uşşakiyem. Rufaiyem, hem Şabaniyem. Bindim şeyhin gemisine, çıktım derya kıyısına. Vardım ulular ulusuna, hu, hu, benim şahım. Halvetiyem, hem Kadiriyem. Gelmediyem, hem Şabaniyem. Benim şeyhim pir kişidir. Aksakallı bir kişidir. Erenlerin paydaşıdır, hu, hu, benim şahım. Mevleviyem, hem Bektaşiyem. Melaliyem, hem Şabaniyem. Evet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sajdime phralalen, sajdime phenjalen, džemati muslimin. E Allaheskoro magfireti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti upra tumende, inšallah, upra amende nek ovel. Ki ratutni tabina so andakerdi istorija e pirengiri, ka ovel amen o šajipa amare mangle sajdime ševostar taro Mustafa, te objasninela amenge sar počinela akala silsile, sar hulela pes dži ko amare pirija, te šaj lengere o značajna istorija te džana len, pa te svatina jekh zauvek ki romani populacija sar uopšte akava dvižinela pes. Soske si amen denešen den but komplikacije ko nesave bukja kola so nane andekerde, znači, ko than, adaleskoro da sebepi odlučindum me mandar te kerav jekh emisija. Sa prvo, moram te zablagodarinama tumenge so inen pana amencar, so ko kratko vreme, na ko kratko vreme, šaj te kerav jekh duj ili trin masek, na inum ine prisutno, so ine nisave, te vakera hari, komplikacije, so završisale, šukri Allaheskere anavea, ake sar so dikhena, znači, produžinaja amare emisijaja, te šaj te ovel amenge o din islami normalno poednostavno ki romani populacija pojasno. Adaleskoro sebepi bi zamolinav tumen kobor so šaj te širinen akaja emisija, ka udžarav tumen hari, dži korik avena ko poviše to džene, hem normalno te počina amare derseja. Normalno bi zamolinav istovremeno, sar so džanena o redosled, ki kraj ka nek oven postavime o prašajna, so ka oven akale temaja, ili palem, ako slučajno nekoj mangela poopširno objasniba, sar so džanena, normalno tumen šaj te keren ko privatno ili mancar lafi, ili palem potočno amare sajdime mangle ševoja, ov te šaj, na primer, te objasnol tumenge amare prašajna. Znači, ponovinava palem, ma te ovel pučiba sred ko dersi, nego nek ovel koga ka završinel o efendija pe derseja, normalno ki kraj ka te ovel amen akalestar jekh opširno tema, kori so šaj, na primer, te ovel povrzimo e temaja em o prašajna. Znači, ajde ma te dugovlačinav, efendija tano već andre, te počina amare emisijaja, a tumen bičhanen kobor tumare selamija, kobor so šaj, znači, me ka čitinav ili ka odberinav nise prašajna, istovremeno te šaj, na primer, te ovel ki kraj ka postavime oleske, pa te šaj te počina amare emisija. Sa prvo, bi zamolinav tumen, dali šungjovava fino, pa te šaj te produžina amare emisija, te pretem kaj efendija. Te si neko so šunela amen, neka del amenge jekh odgovor, te šaj te počina amare emisija. Me sar so dikhava, šungjovava fino. Tamam. Okej. Ondak me bi vakera te muka amare efendija, te počina amare derseja, pa tumen kobor so šaj proširinen o live, neka resel ko poveke to broj, hem te počina so kerela pes o džandipa te bajrara amare, ili potočno amare Roma. Ake efendija već udžarela ma, znači me ka mukav efendija već andre. Ake tano mo sultani, znači, selamun alejkum, sultanom. Ve alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Na samo tuke, Dehran, te familijake em sa e phralenge, amare unukonge, bojrenge, familijenge, tetkenge, čhajenge, sarinenge selami mandar. Loke tumare rakja nek oven. Inšallah e Devleskere anavea, ako Allah mangla, soske sa i leskoro nae mlo ništo. Ako mangla, jekh kratko biografija ka kera bašo akava 12 pirja, kotar on iklona, sar iklona, kotar o izvor lengoro, kratko biografija ka da, za da ki te počmingjem primer jekhe pirestar te vakera celo leskoro, but ka zadržina amen. Istovremeno jekhe imamestar te kergjem but lafi, but bare, ogromno ka lazimi amenge but vreme. I odoleske ko kratko crte me ka objasninav disave bukja, kola so možda amare phralja džanena, možda na džanena, pa akana preku mande, me ka siklovav lendar, on ka sikloven mandar, i agjaar džala ja buti. Selami mandar sarinenge. Ejvallah, sultanom, ejvallah. Allah neka nagradinel tut sar so. Posebno, dugo vreme. Znači, ama šukar. Posasto, to vi pa posasto normalno. Em sar so džanea tu, inam jekh taro mo najaktivna dostija, potočno, znači, efendija kova so ko različita teme, hem različita programe kerdem, te šaj te objasnina, te širina e vakeri tuke ki romani populacija, znači, o dini sar so trebela, adaleskoro sebepi moram te ovav zahvalno prvo Allaheske, pa posle tuke, ov sar so sojna amenca sekogaš aktivno. Sultanom, pred te počine, mangea te de to selami, ili odma te počine? Ake baro selami kerava sarinenge koj so tane već ki programa, oven saste so širinena, znači, širinen pana poviše, sar so dikhena, znači, ka ovel jekh tarikatsko programa, znači, ka ovel amen jekh derviško, pošukar pojasno, em normalno ka ovel istovremeno, nane, našti tiro svesi, znači, na šungjova fino. Dobro, hajde. Ka čha onda. Da, da, šungjova, me šunava tut šukar. Da, ake, nema vrska. Bujrum, počin, em ka dikha amen ka završina tehničko koja. Bujrum. Ov sasto Dehran, angleder te počminav, selami te kerav sarinenge. Phralalen, but puti amen khuvgjem ko tarikati, pa nekoj ulo derviši, nekoj ulo čauši, nekoj nakibi, nekoj halife, nekoj ševo. Pa ake ševe kila vakeraja, akava e okova, sa i šukar. Međutoa, lazimi jekh puti te džana kaj amen odole tarikate so sledinaja, o drumo tarikati, kote so Allah dželešanuhu ko sure Džin, 16-to ajeti vakerela, em panda jekh ajeti isto vakerela. Akava drumo Međutoa, amen lazimi te džana kotar potekninela, primer, adava manuš, za da ki te avel dži leste, pa ov te šaj ovel jekh osnivači adale redeske. Sar soj primer, o Kaderije, o Rifaije, o Bedevije, primer o Sadije, o Dusukije, o Halvetije, o Nakšibendije, o Bektašije i taka natamu, akana ma te povtorinav le. E, lazimi amen te džana. Soske but puti amen bešindor, maškar e amende, vakeraja kaj primer, o Abdulkader Gilani, kaddesallahu sirrehu, primer mo piri, vakerela: Va, amen siem hem Hasanlije, hem Huseinlije. Pa o Seid Ahmed Rifaije, da so Rifaije, onda vakerena amen da siem Hasanlije, Huseinlije. Ama međutoa, uopšte na vodingjem nisavi razlika, keda živingja o Imam Hasani, keda živingja o Imam Huseini, te dikha dali on stvarno on tane odotar. Na, nego o redosled sar so avela imamengoro, sar so avela taro Zeynel Abidini, agjaar ma akana ma te povtorinav, avela tano dži o Džaferi Sadiko. O Džaferi Sadiko sar šovto imami, ov mučhola peske naslednikja. Soske o duhovnost, dži o Džaferi Sadik, sine duhovnost. E akana taro Džaferi Sadik, o duhovnost za da ki te širinol pe tele, širinola pe taro Musa i Kjazim, em taro Ali Rida ili Riza. Isi but puti ko silsile, ako primetingjen šukar tumale silsilende, nekate figurinola o Musa i Kjazim, nekate figurinola o Ali el Rida. Ili Ali el Riza. Odoleske, me harica samo ka povtorinav, kote so o šovto imami, Džaferi Sadik, kote vakerela ov i tano o šovto ehlibejtsko imami, kova so viknela pe Džaferi, a poznato sar e anavea Ebu Abdullah Sadik. E akana ma te vakerav but lestar, me kratko jekh biografija anladinea, leskiri vakergjum ake, e akana ov sar nasledniko mučhola peske odma o eftato imami Musa el Kjazim, pa posle palo leste avela Ali el Riza. E akana, disave tarikati avena taro Musa i Kjazim, disave tarikati avena taro Ali el Riza. Amen akava but šukar lazimi te primetina, ki amaro silsile, ako harica dikhen o silsile, na primer, dikhen o silsile, akana jekh silsile primer, me ka povtorinav le, harica, kote so dikhen kaj figurinena akala manuša duj, but ko silsile figurinena, Dikhen, na primer, ko saudijsko eksil si le, sar figurinova. Hazreti Ali keremallahu vedžhehu, Imam Husein, Imam Zeynel Abidin, Muhammed Bakir, Džaferi Sadik, ake tano Musa el Kazim. Dikhea? Posle avola Ali Ebu Musa Riza, Marufi Kerhi. Dikh akana, akale dujendar, soske na džala primer potele o imamija, nego baš tergjola tano ko Musa i Kazim, tergjola hem ko Ali er Rida. Posle džana sa redaja agjaar te avol primer dži adava piri ili osnivač. Dali primetingjen akava? E akana, akate but bari uloga, o Musa i Kazim, hem o Ali er Riza, kerena bari jekh uloga, kola so lendar avola tano jekh but poznato manuš, kova but harica amen leske šungjem, harica but lestar džanaja, odova tano Marufi Kerhi. Akava Marufi Kerhi, lazimi te roda i potraga leskiri, te dikha ov kastar lilja, kastar avola, ov kastar, ov direktno avola taro imami. Oleskoro učenje lova. E leskere učenikja koj? Leskere učenikja tano Davudi Tai, Siri Sakati, Muhammed Bagdadi, Džunejdi Bagdadi, Davudi Tai. Sa leskere akala učenikja. Znači, dikhena odote o silsile već, sar avola hem počminola te dikhol pes o redosled lengoro. Me akava e kratko biografija vakergjum, but baro vnimanie te obratina, ako nekaste isi o lil, kova so obratinen baro vnimanie, me samo šaj te čhikav tumenge o lil, savo tano, o lil vikinela pe Životopisi ehlibejtskih imama. Eke tano o lil. Akate slobodno ka roden hem ka arakhen sa adava so mangena. Akava Marufi Kerhi khelola jekh bari uloga, kote so arakhaja le ko but amare silsile. Dikhen bašo i biografija e šejh Abdul Kadir Gelaneskiri, kadesallahu sirrehu. Vakerela amenge jekh. Ov i tano šejho, ov i imami, ov i zahidi, asketi, ov i arifi, ov i tano primerok bašo šejhul Islam, sultani evlija tano, predvodniko, čisto tano, ov i tano oživiteli, so oživinola, podržinola i vera, o suneti kerola pe pejgambereskoro, i sa agjaar, e dikhen akana kada avola akate, o Ebul Muhammed Abdul Kadir, ov i tano o čhavo e Salihoskoro Abdullah, o čhavo e Dženki Dost, ov i tano o čhavo e Jahjaskoro, o čhavo e Muhammedeskoro, o čhavo e Davudoskoro, o čhavo e Musaskoro, dikhea, iklola o lafi e Musa, ake kote iklola e Musaskoro, o čhavo e Abdullaskoro, o čhavo e Hasaneskoro, o čhavo e Hasaneskoro, o čhavo e Alijaskoro, pa Ebu Talibeskoro. Dikhena, znači, jekh silsile samo vakergjum, kaj, znači, obavezno akala duj imamija figurinena amenge ki amaro silsile. Olendar harica lazimi amen poviše te obratina vnimanie, te čitina lengere biografije, harica akale Musa i Kazimeskoro, Ali Rizaskoro, kote lestar but, but iklola ki amare o silsile iklona but. A bilo kova ko silsile te dikhe, akala duj džene figurinena but, figurinena. Pa posle isi tut o Abdul Kadir Gelani primer, e dijatar kotar avola, e dadestar kotar avola, za da ki odova poteklo iklola pale taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, pale taro Alija, me odova protiv nae ma, pale taro Hasani Huseini, Zeynel Abedini, akana ma te povtorina, pale avola dži ko primer ko piri adava, dali ka ovel Abdul Kadir Gelani, dali ka ovel Sejid Ahmed Rifai, dali ka ovel, te vakerav, Ahmed el Bedevi, ka ovel. Znači, olende obavezno figurinena akala duj imamija kola soj but bitno sar ključo, kote so lendar širinola pes o duhovnost bašo tarikati. A odolendar pa upre džala dži o pejgamberi ili dži o imamo Alija keremallahu vedžhehu. Akava mora te vodina baro vnimanie ke amaro o dikhibe. Isi amen akate o Abdul Kadir Gilani, sar bijandilo, kote bijandilo, pa kova o dat leskoro kastar lova, so lova. Znači, pale figurnova, anol amen dži ko Musa el Kazim, hem Ali el Rida anol amen. Isto agjaar, ake, pale taro Seid Ahmed Rifai da te lilem te dikha, hari ta te obratingjem vnimanie, baro vnimanie te obratingjem, dikhen o poteklo primer e, i biografija primer e, o poteklo e Seid Ahmed Rifaijaskoro da te dikhlem. Ov da isto vakerola amenge skoro slično i sodržina kote so ikerola pe pale ke odova ikerola pe. Ov i tano Seidi Dželili, Muhamedeskoro nasledniko, Ahmed sin, o Ahmed i tano o čhavo e Jahjaskoro, e Sabiteskoro, e Alijaskoro, e Hafizakoro, o čhavo e Ahmedeskoro, Alijaskoro, o čhavo e Hasaneskoro, kote so dobingja sar nadimak, sar Hašemi, te ki Meka, e keda ka avol dik pale avola. Avola amenge Huseini, o čhavo e Ahmedeskoro, o čhavo e Musaskoro. Ake dikha, pale o čhavo e Ibrahimeskoro, pa avola amenge dži ko Imamo Alija, keremallahu vedžehu. Znači, obavezno figurinena amenge akava duj anava, Musa i Kazim, isto figurinola amenge o Ali Riza. Akava i da jekh dokaz taro Seid Ahmed Rifai, istovremeno isi amen da taro Seid Ahmed el Bedevi dokaz, ake pale lil isi tumen taro Seid Ahmed el Bedevi lil, dokaz da te da, isto ov da vakerola tano kaj avola pes soduj avena taro Musa i Kazimo duhovnost, hem taro Ali Rida. Slobodno proverinen, slobodno len akava, te dikhen akava i tano o čačipe. O duhovnost ko tarikati širinola pes direktno taro akala duj imamija, soske e Džaferi Sadike pučle le, dali tu mukhljan nasledniko? O Džaferi Sadik da vakergja, mukhlum e Musa i Kazime. Isto agjaar mukhena, jekh jekheske, jekh jekheske, jekh jekheske mukhena, taki te aven tane dži o redosled, pa te aven, e akana, nekaskiri daj avola direktno taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, nekaskoro dat avola, o dada i daj da, pa agjaar spojnola pes o duhovnost, avola tano direktno taro akala duj imamija, Ali Rida hem Musa i Kazimi. Odova sine mlo najbaro jekh dokaz te dokažinav tumenge, hem te dokažinav tumenge kaj taro 12 pirija, uopšte aver pirija na postojnena. Odova i dokaz, na postojnela uopšte aver pirija, osven taro akala 12 pirija. Šaj te nazivi, te vikinol pe svakova jekh piri da, šaj te vakerol svakova svašta, šaj te dostignol da disave stepejna ov, nema man protiv, ama piri te ol, džanela pes kova redosled lazimi te ole, kova silsile lazimi te ole, pa lazimi te džanel pes le kova poteklo, kastar iklola, kastar avola, koj leskere učitelja, i agjaar pa za da ki te vakerol pes. Ma te zadržinav tumen but, me kratko vakergjum moj biografija, ka objasninav bašo akala 12 pirija, demek te dikha o duhovnost, kaj mora te ova jekh puti iskreno, so na pučaja amen amen ko tarikati, soske akale 12 imamen amen mangaja, hem soske akale 12 imamen amen poštujnaja. Akava da but i bitno prašanje, soske o proizvod amare pirenge tano taro lendar. Avola taro Imamo Alija, pa avola ko redosled, pa avola ko Musa i Kazim, avola ko Ali Rida. Ko svako jekh silsile obavezno ka arakhena akalen, posle te vakerav primer, o Musa i Kazim dola akaleske, o Ali Rida dola akaleske, i adava širinola pe agjaar adava lanco, avola primer, dži o Abdulkadir Gilani, Seid Ahmed Rifai, avola ko Ahmed el Bedevi, primer, Ibrahim Dusuki, Sadedin Dživavi, Omer Dede Halveti, i akana ma te povtorinav, Muhammed Bahaudin Nakšbendi, sa agjaar proširinena pes, ama akala duj imamija pale vakerava, but figurinena ko svakova jekh silsile. Amen na poreklinava ni Hasane, ni Huseine. Izvininen, stvarno odotar avena lengere unukja, ili paraunukja, sar te vakerav len, ama važno te džana kaj o duhovnost ko tarikati andre širinola pe taro Musa i Kazim, em taro Ali el Rida. Dekran. Ejvallah, sultanom, ejvallah. Znači, dali uopšte ka šaj te vakerem, dali šunava šukar, soske akana čhidum već mikrofon. Mislinava deka šunava, ako na, neka den ma samo jekh odgovor. Sa prvo, baro selam kerava sarinenge ko so tane andre, tari isto amari grupa so inem već ake jekh tofto masek, sa o phralja so tane, znači, baro selam dži lende, baro selam isto dži ko sa amare šejhe so tane momentalno andre, posebno normalno me mangla sa i me sefereske, baro selam dži tute efendi, so pratine amen, baro časti mange, normalno. Te navedinav samo nešto, soske isi jekh duj trin prašanja so, znači, tane but interesna. Ake ka počina, znači, prvo, sar so džanaja amen, amaro manglo sajdimo da skrina riznica, normalno, amen sar tano sekogaš aktivno, ake pučiba lesko džala kal, Dehran phrala, isi ma jekh phralikano pučiba dži ko šej efendi ko Mustafa. Bujrum. Dali ka šaj te postavinel o prašanje so postavindan le, mislinava deka tano od prvi so dendan le, adava tano, akana ka odmah, samo moment. Ake tano. Dali čače i angleder o stvaranje e Hazreti Ademeskro alejhi ve sellem, o pirja već sine angleder. Znači, dali Dobro, dobro, gotovo, Dehran. Dobro. Isi jekh predavanje kote so vakerela angleder pred o stvaranje te ol, o pirja rugujnena pe, znači, rugujnena pe sine averenge, on sine stvorime, on tane proizvod saske, čak on dikhle sa o stvaranje. Točno jekh predavanje isi akava, točno agjaar. Neko sasto, točno. Akate isi jekh predavanje. Ja, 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 akate, znači, trebela zaista te beša te pazina so kera lafi, soske normalno kotar, sar so džanava, i grupa ka brljanela amen, ka vakerel sa šaj akava te egzistirinel, znači, akaleske trebela zaista jekh baro dokaz trebela te vakera. Isi dokaz, isi. Ja. Jekh baro selami dži ko mo phral, sajdimo o Ibrahimi, alejkum selam, šukar so injan amencar, efendi, znači, ake te tano dovoljno tuke o odgovor skrina riznica, ako na, onda ake te dava već odgovor, ejvallah, ake da. Čim ake da ejvallah, mislinava deka tano zadovoljno. Irana amen ko jekh amro sajdimo, znači, počitumo, i to kako manuš, kova so tano ki grupa, ne šaj te vakera, znači, bizo leskiri grupa, na džanav dali uopšte ka šaj te ol interesno te ovel, adava tano amaro manglo sajdimo Irfani, jekh baro selami dži leste, ake em leskere cenime familijate. Ov mangela te pučel, baba Mustafa, šunava non stop duhovnost, nane mange jasno so mangea te phene duhovnost. Ka šaj li te vakere leske ko kratko, kova pučel? Aj, kova kratko, ma te širina but. O duhovno značinola manuš koga e ruheja ka kerol urudži ili ka vozdigninol pe upre. Odova tano duhovnost. E ruheja, na e nefseja. E ruheja koga ka uštol, na urudži, nego orudž. Te uklol upre, te uklol upre. Adava tano jekh duhovno. Odova samo šaj doživinola ko sejri suluk. Mislinava ko zadovolno akaleja. Sar so džanava me kako Irfane, ov nane tano zadovolno akale bukendar, soske leske trebela poopširno, sar so džanea le, ov mangela ajetencar te kerel pe lafi, te isi tu jekh ajeti te vakere, kote šaj, na primer, akava te Ajde, ka vakerav leske. Ka vakerav leske. Džanava so vakerav. Ajde, de leske ajeti te šaj te rodol, soske ov nane te mukel. Ka rodol, ka rodol, me ka rodol o ajeti dželili, kote so vakerela. Tegani sine ko bare nebeske o sfere. Ake odova tano jekh ajeti leske, ko pobare okola nebeska sfere. A na vakerava ki zagrada podučingja le nekoj. Na, na, na. Samo vakerava ko bare nebeske o sfere. Mislinava ko zadovolno e te. ka arakhjol le ov, ko Nedžm sure arakhlola. Ejvallah. Ake ov, normalno, mangla te džanel, dali ko pejgamberi alejhi ve sellem postojngja, znači, već pirija. Mangla te džanel, isto pučela. Sar akana, sar mangela te doznanel, te džanel, dali ko vreme e pejgambereske postojnena sine pirija. Agjaar li mangela te vakerel? Ja, ja, ja. E pa so ka lazimi tuke pirija, so ka lazimi tuke evlije, so ka lazimi tuke imamija, so ka lazimi tuke kutbija, keda isi pejgamberi sa. Ov i tano ključo saske, sa so ka rode sa i leste. Dobro, normalno, ka kerel mancar posle ki grupa kade te matar lafi, ama ma sakalin, kako Irfan, ako isi nešto, me ka priključinav šeh Mustafa, ka bešel ka objasnil. Obavezno. Da, da, ka dokažinav leske, Irfaneske, me phraleske, me kardašeske, ajeti Dželileja, kote čim o pejgamberi adathe na lazimi tumenge ništo. Neka dikhjol Hudžurat sure, hem Enfal sure 33-to ajeti, hem Hudžurat 7-to ajeti, neka dikhjol, ka odole duj ajetende ko odgovor ka dobinol le. Ko Enfal 33-to ajeti vakergjum, hem Hudžurat 7-to ajeti. Slobodno Irfani neka čitinol. Ejvallah. Normalno, kaj so o kako Irfani, moram o Kasımije, ola duj džene neodvojena tane, adalesko sebepi nane mange ništo čudno, pala leste ov da te postavilo pitanje, ake baro selam de, sa i dive mangle, efendi, aste o Kasımi, ake tuke ov da pučela e prašanje, selami efendi, odova siri suluko ko duhovno koj vozvišinela leskoro stepeni o manuš ili o Allah, odgovor taro efendija. Udžarlo taro odgovor. Ka vakerav leske. O seri suluko, odova patovajne, džala pe preku muršidi kamili, za da ki te kerol terbija o nefsi. A o vazdibe e manušeskoro, dali ka vazdol upre ili levo ili desno ili tele, samo o Allah o mekamija vazdola. Ker selami me džamutreske, kaj o Devel vazdola, me na vazdava. Samo me dava pateka, o drumo te vakerav leske sar te džal. Kasım efendi, nane vrska kaj te dža, kalestar našti te naše. Moram te ovel tu muršidi, ne bez muršid nema. Ake dela odgovor odma. Normalno. Vakerela tuke odgovor. Ejvallah, ejvallah. Soske o Allah vazdola, o Allah vazdola, o mekamija, o Allah vazdola, me na vazdava. Samo me vakerava leske Kasım, dža akale drumoja pravo, ka rese akate, pa okote, pa okote, samo me upatinava le. A inače ov, dali ka resol, dali na, o Allah ka vazdol le. Dali upre ili tele, me na sijum odova te vazdav. Ejvallah, ake o phral, o Nirzami nek ol sasto isto ov da vakerela, znači, jekh manuš trebela te ovel tuke navigacija, adava tano normalno, a mi sa so džanaja ki amari romani populacija tano ševo normalno. Isi o phral isto nek ol sasto so amencar tano, o Salama Maslinka, nek ol sasto ake, o anav asavko čidale. Moram, znači, akal te vakerav le Salama Maslinka, postavinela Mustafa efendi, dali sine o Hazreti Hızıri ko vreme Ademeskoro da. Akava me džanava, ma ake o šeh efendija neka odgovorno, bujrum. Akava nešto ko Kurani uopšte na postojnela asavko nešto. Ama međutim, pošto ma te ačhovav le mazuni, ma te ačhovav le, o Allah dželešanuhu ko po stvarajne stvoringja 28 pejgambera, trin znamenito evlije. Akana ko trin evlije, neka rodol, neka potrudinol pe, te dikhel kole evlijendar tano Hızır alejhi selam. Soske Hızır alejhi selame na le odoja škola sar so sine aver pejgambera, nego le isi le aver jekh škola, kola so odola škole but retko manušenge dena pe, on i tane Devleskere robija, isi len irfansko škola, ilmi ledun, ilmi esrarsko škola. E, pošto asavko o Devel stvoringja akale jekhe manuše agjaar, kova so den denes ov sastoj tano, ov avela, dola pani, upatinola manušen, pa pojavinola pe bute manušenge, pojavinola pe. Pa odoleja da mangava te vakerav kaj ov i tano uvek sasto, dži o sudno dive ka ol sasto. Ake kana o Mahri Selim isto isi le šužo prašanje, so manglum, znači, me te postavinav le. Znači, isi amen jekh periodi kori so vakerela pe, znači, pala ko 12 imamija o pirija ikljovena, em o prašanje, znači, pala kobor berš, znači, istovremeno phraleskoro prašanje, mro da prašanje, ka šaj te odgovorine, efendi, soske oleskoro prašanje tano: Selam alejkum, isi ma jekh pučibe, dži ko šejh Mustafa, palo kobor berš avena o pirija. Najverovatno, mangela te vakerel, znači, tari hidžra. A keraja lafi me, tana pana popaše, znači, taro 12 imamija, te šaj te ola amenge pana pojasno, soske, bujrum, bujrum. Prvo i prvo, akate jekh zabuna ka ovel amen, amen maškar amende. Prvo i prvo, 12 imamija na završinge pumari zadača, sar so, primer, 11 imamija završinge, o 12-to očekujnola pe te avel pe. Palo pretposledno imami, amen sarine mislinaja kaj o pirija, demek, avena tegani. Na. I loza lengiri, pazinen šukar so vakerava, i loza, o srodstvo lengoro avela taro Musa i Kjazim, Ali Rida. Znači, palo lende, palo 11-to imami, agjaar počminola adaja loza te avel te thavdo, pa te avel dži o pirija. Anladinea ma? Na avela demek anglo imamija, nego palo 11-to imami računinava, tegani počminola te aven tane o pirija. Sar so prenesinela pe, znači, me sar so kerdum jekhe phralea lafi, ov sar so objasninela mange vakerindor ki vakerela kal. Taro Imam Mahdi, alejhi selam, bijamo i tano 255 godini pala ki hidžra e pejgambereske, znači, koga džala. Džala ki Kajbeti Kubra, posle adatar avela, znači, o prvo piri, adava tano Abdul Kadir Gejlani, bijamo 470 pala ki hidžra, e akana ka računina otprilike akava negde ka vakerela, te tano e phaleske pojasno, pana 215 godini. Znači, ama dikh, pala 215 godini. Dekran. Bujrum. U redu, ama te lilan te dikhe o Abdul Kadir Gejlani uopšte na avela palo Imamu Mehdija. Mislinava lestar te avel tari leskiri loza. Na avela, me vakergjum, pale lazimi šukar te haljova amen amen. Ked bi ovel sine agjaar, ki amaro silsile, ki amaro redosled, ka ovel sine sa so 12 imamija, na te avel dži o Musa i Kjazim ili Ali Rida, pa posle te huljol tele. Dali svatinena? A o breša uopšte nae interesno amenge, dali ka ovel 200 godini, 215, 300 godini, nae bitno o breša. Važno te džana o poteklo, kotar so avela, o Kurani da vakerela amenge o srodstvo, o srodstvo, znači o poteklo sar avela tano. Dali svatinea? Odova i tano but i bitno. Te džana koli imamendar počminola već, anladinea, te avel dži ko pirstvo, o pirajna ili pirstvo te avel. Odova mange bitno. Normalno, soske dikh akana, ikljovela amenge jekh, točno, man me da pučlara, ama, znači, koj ine akana taro 12, pred o 12 pirija, imanija, 12 imamija. Znači, dži ko pirija, amen soske normalno amen nasledinaja, znači, e Ehli Bejte, znači, ko tesavufsko mezhebi, znači, akava tano definitivno amen 12 imamen, znači, pratinaja, ne, kova tano akal, znači, koga čhovela adaja teza taro 12 imamija, sar avela, znači, dži ko piri, prvo piri, ake akava koj anela len, sar prenesinela pe sa, koga ka šaj li te vakerel amenge ko kratko? Pa vakergjum me. Lazimi te dikha, amen vakergjum, i loza te dikha e Musa i Kjazimeskiri em Ali Ridaskiri. Te dikha lengere unukondar li, čhavendar li, paraunukondar, sar avena on dži o pirija. Soske, ake tuke jekh primer. O 12-to ehlibejtsko imami Muhammed ibn el Hasan, bijamo tano 15-ti Šaban, bijamo tano 255-te godine ki hidžra, ko Samari. Anladinea? E akana. Da. Ako ov bijamo tegani, dali leskere e vozatar avena o pirija ili na? Na, nego o pirija avena angleder, Musa i Kazim, Ali Rida, ov džala odova lanco agjaar, anladinea. Soske? Hajde neka dokažinel nekoj taro Muhammed Bakir, primer, o 11-to imami, dali avela jekh piri? Hajde jekh dokaz te ovel amen. Nae amen. Hajde neka ovel amendar taro inato, 10-to imami. Nae amen. Ama točno dokazija isi amen, kaj tačno avena taro Musa i Kazim hem Ali Rida ili Ali Riza. Isi amen ko svako jekh silsile figurinena akala manuša, figura ne figurinena. A lendar posle avela Marufi Kerhi. Akava Marufi Kerhi, ole isi le but učenikja. A inače o Marufi Kerhi i daj da o data leskere gadže. Ama ov priminela o islam. Posle izvesno vreme i daj da o dada priminena leskoro islam. Akava Marufi Kerhi, jekh stvarno baro velikani, kote sikavela Džunejdi Bagdadi, Muhammed Bagdadi, Davudi Tai, Siri Sakati, i taka natamu i natamu. Znači, dikhea, figurinena amenge akala manuša, pa avela primer dži adava tarikati, avela dži adava tarikati, dži adava, i adava, adava. Mange adava tano but bitno, manglum e phralenge te vakerav kaj taro duj akala imami avela sa, o poteklo avela ko pirstvo ili ko pirajna. Pošukar agjaar te objasninav. Mange adava sine o cilj. Dobro, neko se so, da. Normalno, si pučiba, znači, amare phrale Jovče, ake ov da manca tano neko sasto, vakerela kal Dehran, sar šaj te pengjara odole pravilno vodiče muršidi, ili isi le nesavi znakija ki leste. Dali uopšte šaj te pengjara jekhe muršide, kova soj, znači, isi len kaj znakija, sar šaj amen te pendžara jekhe muršide? Sar šaj, na primer, te doznajnav leskere znakija? Ka vakerav tuke. Me ko jekh live mo održingjum akava jekh predavanje, me ka vakerav samo kratko, možda o Jovčo phral ka haljovol ma. Jekhe muršidi kamili, za da tu, za da ke te pendžare le, prvo i prvo lazumi te ovel le šužo ahlako, šužo vladenie, šuži kultura, šužo ponašanje. O dujto, mora te ikerol pe sako šerijatsko propozicija, na smenola nijekh šerijatsko propozicija te propuštinol. Ako ovo šerijati anola le ko than, tegani ov i tano o tarikati da, o hakikati da, o marifeti da, sa i koro leste sa. Ov i tano odova o znakja leskere kaj na mučola uopšte o šerijati, hem na odvinola pe šerijatestar jekh milimetar bile. Ov i tano odova muršidi kamili. Hem kote ka bešol, uvek te džane kaj stvarno širinola ljubov. Ov i tano odova jekh muršidi kamili ili sovršeno manuš. Tamam. Normalno, ake jekh baro selam e phrareske, e Hajrijaske. Ova, akava manuš me kerava, na našela e Kuranestar, pa džani so te ovel, mislava kaj pištoli te kerel leske, ov na ikljovela taro Kurani, ake baro selam dži leste. Pučela ma, mo pučiba ka ovel savo mesepi pratingja amaro pejgamberi alejhi ve sellem. Bujrum. Prvo i prvo, ko Kurani Kerimi, bašo mesepi uopšte na pišinola, ni o pejgamberi da sine le mesepi, ni da pratingja mesepi. Najbaro mesepi e pejgamberesoro sine o Allah dželle šanuhu. Najbaro hem najšužo mesepi. Odova mesepi pratingja. Aver nisavo mesepi na pratingja. Mislinava ka ol zadovolno phral. Okej, isi nisave so, vakerena o komentara našti te dikhen le, na džanava soske, trebela galiba me akava te aktivirinav, ka keren mange afi soske iklilum jekh vreme, nane amen okova, ama inšallah ki aver programa akava ka sredina le. Ama nane vrska, glavna prašanja so isi, znači, postavinaja len te šaj o efendija te del tumenge odgovor. Baro selami isto me bratčeteskere čhaveste ko Senati, mangela ov da te džanel, znači, akava i tano tu šej efendi, tari mi tetka Ineka, o unuko, džanea mi tetka. Ao, mašallah, neka ov sasto amenge. Ake, oleske da, ake, kal ov da mangela te džanel, znači, so značinela piri. Piri. Ka vakerav leske o lafi piri značinela ili osnivači e kheredeskoro, ili mudrec, ili phuro, a na dinea starec, so vakeraja amen. A kalendar kova lafi kalol peske, oleske sar parinol agjaar ne kero. Ili učiteli, šaj te vakere. Ejvallah. Na džanav dali uopšte tano akana šukar te astara te čitina o ajeti, kori so vakerela o phral o Hajrija, ajeti ki sura 74, 48, mangela te čitinel pe, ama me bi vakerav te lem akana te čitina, normalno ka phravgjol jekh vaver dikhiba, ili vaver okoleske, nego te šaj kratka te oven o prašanja, hem te oven specifikna, te šaj te odgovorinel pes, soske isi manuša kola so mangena nešto aver te puča. Hajri, te isi tut mogućnost, bičhal mange o ajeti, te šaj te čitina le akate zaedno, hem te dikha kalestar so mangela, na primer, o phral te vakerel. Adale vremeske ka dikhav te šaj te pučav, ine jekh phral isto da so mangela ine te pučela, mislinava deka tano o, ja, točno, skrivena riznica. Znači, kal. Dehran phrala, pana jekh puti postavinava o prašanje, dali ko Kurani Azimušani bešena o imamija, o pirija. Bujrum. Ko Kurani Kerimi, nae sar so mislinaja amen, ki odova redosled, ka pišila amenge ake o 12 imamija, ka redinela amenge ili o 12 pirija. Na, agjaar nešto nae ko Kurani. O Kurani na dola. Nego o Kurani lenge dola skroz avere anavenda. Avere anava čhivela lenge. Na primer, čhivela lenge mutekina, mukarebina, muferedina, sadikajna, šikajna, nukeba, nudžeba, nudeba, kutbija, gavsija. Ki adala anava o karakhjole len hem imamija koj, hem koj tane pirija. Slobodno neka rodol. Ake, kava da odgovorisalilo, ma te ačhol nekoj bizo odgovor, sar so vakerdem, šaj preskočinaja, soske našti sekogaš te čitinava okola pišinena but čabuko tumare prašanja. Momenti samo, ker tu, moment. Baš nane problemi. Znači, baro selami dži amare mangle sajdime efendijaske ko Perhani da, normalno, so tano amencar, a ujedno ka šaj, na primer, me te čitinav već o ajeti, o phral so denda preska, znači, o Hajrija, pa ke kal, značinela o ajeti, pa neke im, bismillahirrahmanirrahim, pa neke im koristi posredувањето на посредниците. Znači, akava ajeti so pišina, najverovatno, majte, pred da mi mislam neka mukav efendijaske, o efendija neka odgovorinel, soske, normalno, ov tano kova so trebela te del odgovor. Sultanom, dali čitinea ili te čitinav tuke? Na, našti čitinav. Ač momenti samo. Te lav o Kurani harica, te dikhav kova ajeti, odma ka vakerav le. Ka čitinav tuke o ajeti, ake o ajeti mande tano, ama hajde, hajde te mangea, soske ov šaj isi le povaver svativa ko ovel leskoro Kurani. Baro selami dži ko mo manglo sajdimo, isto ma te bistrav, efendija, ake o Karimani. Selamun alejkum. Dekran, 74-to poglavje li? Dekran, Dekran, 74-to li poglavje? Akana. Akana ka vakerav tuke, samo moment, samo moment. Odma, ake o ajeti. Dali Mudesir? Mudesir li? 74-ta sura, 48-mi ajet. Akana odma. Akana. Kova ajeti, 48-to? 48-to, ja. Mislava deka tano, Moment, moment, Furkan suresi. Furkan suresi. Na, na, ovi tano Kijame. Kijame sure. Na, Mudesir u stvari, Mudesir, izvini. Mudesir, Mudesir. Mudesir sure tano, 48-to. Njima neće koristiti zauzimanje onih koji će se zauzimati za grešnike. E so akana ov akate mangela akaleja? Ov mangela akaleja te vakerel kaj na lazimi, znači, te zauzeminel pe nikoj nikaske, nali? Odova li mangela te vakerel? Ama odak izvininel mange ov. So kerea okoleja? Ker lafi soske, na šuna. Ker lafi, me ka iklova hari soske treba te kera. Iklova, me ka iklova hari, ka iklova hari. Ajde, ajde. Kažeš, ako tu mislinea kaj akaleja e ti dželilea, nae potrebno nikaske te zauziminel pes nekoj nekaske. Odak, phrala, pučaja amen amen. O Kurani Kerimi, dali ov vakerela amenge kaj svakone jekhe manušeske potrebno jekh delili ili vodiči? O dujto, o Kurani Kerimi isto agjaar vakerela amenge kaj ako nešto na džanaja, lazimi te puča okolen so džanena, nali? Ako na lazimi amenge zauzimanje, len be, phrala, o Kurani, čitin tuke, sar džanea, terin tuke, ama ma ava te puče okole so pendžarela ili so džanela. Znači, ipak, isi amen, agjaar le isto, ko Kurani Kerimi, hajde, phral, mange Talak sure, 12-to ajeti te manglan, čitin, te dikhe dali rodela amendar sigurnosno znajne. Sigurno znajne ili na. E sar ka dobina amen adava sigurno znajne? Samo preku jekh manuš kova so nakhla adava drumo, ili pendžarela, ili pa kova so ka sikavela amen i praksa, i teorija em i praksa. Odova kratko ma te kratko te vakerav tuke. Nae agjaar sar so mislinaja. Ama ipak, koj sar mangjola, odova leskoro pravo, me na usporinava nikaskoro pravo. Nane problemi, efendi, me moram te izvinava sarinenge so ola pumare komentara našti te dikhen le, but mange zaista žal, na džanava soske, galeba moram te kera len akava, ama nane problemi, soske moram te fokusirina amen akana ki programa. Afi ka keren mange bašo so našti te dikhen tumare komentara. Ama sar so kerdum, glavno tano amenge te šaj amen te, znači, te kera i tema, kova so amenge važna, znači, taro pirija. Sultano, mislinava deka sa o pitanja so ine glavna postavindem len, ka zamolinav sarinen koj so pučle, nane, na dikhlum len koj kere komentara, ka keren mange afi, ka postavinen len ko privatno mande ili palem ko efendija len kontakt slobodno. Slobodno nek kontaktirinen mancar. Slobodno nek kontaktirinen mancar, slobodno kada mangena, koja doba mangena. Tamam, ejvallah, Sultan. Pa mislinava deka Ahmet, ke mo amal, ili mo phral šaj te vakera, mangela te pučel, ama ajeti tano deka nane koj šaj te pomožinel amen ko sudno dive. Ahmet, dali uopšte kere lafi akana baš taro ajeti so čitinela efendija ili akana kere vaverencar lafi? Soske na džanava baš akana kotar postavinea prašanje. Nejse, nane vrska. Ahmet, te isi nešto, pišin ko privatno, a mislinava deka ka muka posle me efendija ki grupa, o efendija te objasnila amenge poopširno akala teme, so avdisutno dive. Baš, ova kerela bašo temata so čhidinan, efendi. Mislinava ma te zadržina amen akana bašo akalestar, Ahmet, ka zamolinav tut posle mo phral, ki grupa ka objasnila o efendija amenge poopširno akale temata, okola phralja sarine koj so tane, znači, ki programa ka zamolinav len, ko privatno neka pišinen ili mange ili efendijaske, ako nešto isi len akale tematar pučiba. Sultanom, ma te zadržinav tut bajagi, ka mukav tut normalno te de to selami sarinenge koj so pratinde amen, afi neka kerela amenge adala koj so preskočinem lengere prašajna, ama adaleskoro sebepi ka dikha, inšallah, ki vaver prilika ili ki vaver programa te kera len normalno šukar. Bujrum, Sultan. Selami te kerav tumenge sarinenge, lokhe tumare rakja, tumare familijenge selami, dži tumare unukonge, paraunukonge. Ako nekaske hari zagrešngjum, neka izvininen mange. Keda o Devel oprostinola, pa soske amen jekh jekheske te na oprostina. Selami te kerav tumenge, inšallah, ko dikhibe. Ako nešto nae jasno, ili pa nešto na odgovoringjum temelito, me molinava tumen, taro dekhrani len, slobodno ko koja doba mangena, javinen tumen mange, poopširno ka beša, hem poharica ka khuva, pa inšallah e Devleskere anavea ka haljova amen. Selamun alejkum sarinenge. Ejvallah. Ejvallah, Sultan. Pa bi vakerava akana ma te holjanen, soske dikhava nekoj pišinela, soske mo prašanje na postavindan. Sar so vakergjum, znači, ka dikha, inšallah, ki vaver prilika ka kera, soske na mangaja te zadržina efendija, pale kobor te kerdem sa o lafi so trebela, a tumen isi tumen mogućnost, znači, te iranen ko YouTube te dikhen amen, hem te šaj te dikhen akaja emisija, znači, koga mangena, znači, ko YouTube, šaj te dikhen la amende ko Romani Integracion Centrum. Sar prvo, me bi vakerav, o Allah dželešanuhu neka ovel tumendar zahvalno so pišinge tumare šuže komentare, hem so spodelinen o live akale emisijakoro, pošto e Allaheskoro vospitibe rodaja. Inšallah, nane ništo te kočinel amen, te barara amaro džandipe Allaheske ko drom, oven saste so inen sine amencar sarine, Allah neka mukel po milost upra tumende, upra amende. Hem neka arakhel amen taro širkija, hem zabluda e dunjakere, inšallah. Mukava tumen Allaheskere rahmete. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ki vaver prilika, ki vaver emisija, sar so džanena sekogaš, amen inem sekogaš tumenge te, kova kerela pe, znači, taro dini islamijeti lafi, tumen sekogaš šaj amencar te oven, hem te isi da normalno nesave bukja kola so tumenge tane važna, ko privatno da šaj te pišinen amenge, te šaj te barara to džandipa ili tumaro džandipa. Ejvallah so inen amencar, ki vaver prilika, inšallah, Allaheske ko anav, mukava tumen, alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ejvallah.